Makosana ndakubweretserani update ya Chimwendo banda ya fresh ino tsopano tizitchula madate fatika mangoti ya fresh lero lili pa 14 January 2026 kukhoti yayankhulatu zonde mvula kodampatsa belo Chimwendo banda akuti tu udikirebe mpaka na wiki yamawa wiki yamawa ndithudi ndizapereka chigamulo kodino ukuyenera ulandire belo kapena wiki yamawayo ndili tino tifotokozetu motere kunena kuti tikudziwa kale kuti Chimwendo banda wakhalabe ali mchitokosi and of course kwa mawiki angapo ali ku Maula prison kudikira ndekuti chigamulo cha belo pamulandu onena kuti iyeyo ankafunatu kuteko kupha Frank Chiwanda mothandizana ndi nzake mwe uja ndithu tikumamutchula kuti dala kadula. Nawo ndizona titakhala tikuyenda limodzi maupdate onse sitingamati kufotokoza zonse fachani nkhani mukuidziwa bwinobwino mmene ikuyendera mukuyiyada ndithu inuyo zondi mvula lerotu ndizoti kwatuka chikalata ngakhale chikuswe zoti chalembedwa dzulo komano chayambano kuphulika liroli ndikumazungulira kuchoka ku High Court kwa Judge uja akuti the Republic of Malawi in the High Court of Malawi Criminal Division Lilongwe Registrar Homicidal Criminal Case number 289 of 2025 kukambatu kumanena kuti kuchoka tunde ku dziko la Malawi makamaka ku khoti lalikulu la Malawi ku Criminal Division kumeneko amene amaona ndithu za milandu ikuluikulu iyo kumeneko ku Lilongwe Registrar ndipo unali mlandu okhudzana ndi zophana choncho mlandu wa namba 289 mu chaka cha 2025 akuti chani kodi between Richard Chimwendo banda, first applicant Alfred Dalakadura, second applicant and the Republic respondent, notice of delivery of ruling akuti izi zili pakati pa Chimwendo banda akuti osatchulaso kuti olemekezeka Chimwendo banda makhoti amangogaza kuti Chimwendo banda amene ndi applicant woyamba amene akuyankha mlandu ndipo wachiwiri ndi Dalakadula ndipo ndikuti pamenepopo anthu amenewa akulimbana ndi versus kuteko the Republic dziko ndithu la Malawi lonse kukandana nalo ndithu ndipo akunena kuti apatufuna tsopano mutenge izi zonena kuti pompano tikhale kupereka chigamulo cha zomwe inu munalembera anthu awiri makamaka Chimwendo banda. Thank you. Now apa kuti take notice that the ruling on the bail application herein shall be delivered on the 20th day of January 2025 at 10 o'clock in the forenoon before the judge in open court dated the 13th of day of January 2026 signature judge. Akunena kuti apa ndeti fotokoze zotere kunena kuti inuyo chigamulo chanu chija chimene munapempha ndithu belo chigamulo chake ndizoti chidzaperekedwa pa 20 January 2026 alemba 25 koma I think amafunika alembe 26 zama drafted already izi ndipo chigamulo chimene chikaperekedwa nthawi ya 10 koloko mamawa tisanafike ndithu cha matofu ndipo amene akachipereke ndithu pamaso ndi judge open court tosalisoto ati mukachipinda komata ayayi pamaso penipeni komanso mu open court enaso kakhala nawo pamenepo kamvetsera ndithu ndipo chikata chimene chalembedwa pa 13 January 2026 ndipo amenetu apezeka zoti achilemba amenewo signature yawo I think zonde mvula judge menemo ndi mmene zikuyendera timakhala tikuyenda nanu always nde mwapezano piece ya information piece yake ndi imene iyi mwapeza mbali ya information ina tukamba zonena kuti apapata zonde mvula afotokoza kuti za email zimene zozotayiwalani uko inuyo tsopano muzandipeze ku khoti kwenikweni ine zoti tizikambirana kumbali amalawi asakuziwa zimenezo zene amalawi akatani akaone osati mukachipinda komata chana open court akambatu ene open court mubwere muzandipeze mu court ku High Court mulilongo tizalowatu mu chamber mojamu mmene mojamu
kukhala apopo ndende kumapereka chigamulo wina lesatana akumva malawi sakutani akumva osati zonena kuti tizipanga kumbali ayi tikakumane nkachipinda komata mbali yakuti ndi mbali yayi zimenezo ayi ine zimenezo sindupanga nawo ino mubwere muzandipeze ndipo muzandipeza litino pa 20 January 2026 nawo tikamenya ndekuti kupanga Chake kalenda kuti ndilitiso limene kalenda ndekuti kuonesa ndekuti ndi pa ndi lachiwiri limene wiki yamawa lachiwiri ndi pamene no chigamulo chimene chikakhale chikuperekedwa. Hear this out mumve izi zibwinobwino makosana sakunena kuti no ndikukapereka chigamulo chotino Chimwendo banda atuluke pa belo ayi akunena kuti ndikukapereka chigamulo chonena kuti kodi Chimwendo bandaye atuluke kapena asatuluke nde it's between you pamene popo ziwiri zimenezo akhoza kutuluka kapena osatuluka koma izi sizoti ndi guarantee yonena kuti iyeyo akatuluka ayi ani kuti no chigamulozo chikakabwera ndi ayene tikamve kunena kuti kodi no Chimwendo banda kwena atuluke pa belo kapena asatuluke pa belo zikuyenda motero kuchoka nthawi imene awa mbali ya Chimwendo banda analembera ndithu kuti nakufuna belo kulembera ndithu kwa judge amene tukambalo za last year mu December eno tayenda nanu ma update onse kuchoka nthawi imene Chake kuzafika panopa kuteko tu padutsa ndekuti masiku 21 nthawi yolembera belo koma nthawi imene iye anauzidwa zoti apite ku rimandi ku prison ndekuti padutsa I think mwezi kaya masiku kaya ndi 33 kaya masiku angati komano mwezi wa 2022 wadutsa naona makosa ena akulemba m'masamba mchezwe akuti iye Chimwendo banda walakwilidwa tiyenera tiziyankhula pamene wina wake akumana ndi zokhoma zoti no chilungamo sichikuyenda ife nkumangokhala chete ndekuti otsatira ndi ifeyo chilungamo sichikayenda pa ifeyo. I think tilikambe chonchi magayi inuyo mwauponda mwamveseseni tizikamba mosanyengererana ya inuyo mwauponda zimene mukuganiza zonde ndi zoti no mukunama kwambiri izi zingati zina zake zamuzitikira Chimwendo banda musone ngati kuti ifeyo zitizitikira saya God forbid God forbid zimene sizitizitikira fajani ifeyo tizikhala motsata malamulo mwayiona imeneyo endi timatsata ifeyo tizitsata malamulo ifo dziko lino limendera malamulo ife tizitsata malamulo ndeti kamatsata malamulo choncho sitikapezekako kutino kundende sitikafikapo pa khoti ndipo zimenezo sizizafunikira zizigwira ntchito pa ifeyo eti makosana ifeyo amalawi tizitsata malamulo zimene ifeyo tikugwirizana panopa ndi zimenezo ife tizitsatira malamulo dziko lino limayendera malamulo ndipo sitikufuna zonena kuti apolisa zaelekezo loti misakamwene bwanze kodi dzanidzani ifeyo tikungofuna tizingopanga zathu mwamtendere motsata malamulo mokonda dziko tidzipititsa dziko patsogolo. Iwo magwira ntchito yanji hayi inetu ndi marola nkhani kugwira ntchito yako bwinobwino motsata malamulo iwo ine masoka sapato motsata malamulo mmapanga ma TV ukoza ma TV anthu tsata malamulo osarudzibaso mmene mwamo kuma ayi kaya umapanga business yanji motsata malamulo zimene fero gwisa ndi magaya enu mwauponda zomanena kuti yayi izi zikakuchitikiranso ninuyo mukakhala kuti mukungozisekerera iyayi izi zikachitikira amene satsata malamulo ndipo amene zawachitikirawa chifukwa chonena kuti akayikidwa kunena kuti pena pake sanatsati malamulo akwati amafuna akatani akaphenzawo akuti allegedly koma nkhani yake ndimeneyoyo ende munthu ujana akasuma songa amene sakutsata malamulo akuyena akafike pa court koma imagine madeya amene ndizangokhala ndikuti tositsata malamulo tayari I'm telling you kuma court kujakwet zafika point onena kuti no basi no magaja chinazo ndi mvula cha kumagona basi nzime bando moja chifukwa chonena kuti no kulibeko milandu yotaweruze kubwera ndithu kuntchito kuchokhala pamene paja kutembenukira mbali yako kulibe milandu yota koma fajani ena aka amakhabe tikunena pano pali busy kuteko kuphwanya malamulo tunena panotu ali busy wina so ndekula ali busy kulemba plan ndikaba bwanji madzulo ndikapanga bwanji zote ndiphawa kuti mukayembekezera amene onda amene azika kumana nawo amenewo za malamulozi
komanso Chimwendo banda wazomangora amasungidwa mosatsata malamulo indatente zikambani moona mtima tinafotokoza kale rimandi ilimo moja ni moja iwo asana tachide formally yes koma anatumizidwa kuja ku remand ndipo zimene zijazi I think zimagwira mmene momwe malinga ndizi malamulo zawozo ayi update ndi imeneyo makosana inuyo stay tuned zomwe zingabwere in between kuchoka pano kukafika ndekuti lachiwiri tikupasiransoni komano zimene ndekuti zizachitike tsiku limene lachiwiri tizakupasani very very clear update ndi ma pictures zabwino muzitha kumvetsetsa chithunzi chabwino cha zomwe zikachitike mu chamber mmenemo open court osati mkatikati mukachipenda komata akuti sitinasokonezeke tina nayo dzamba ma mega farm leya ndikunena panopa tini ma mega farmers ali mang'ono oposa 800 ma mega farmers ali mang'ono ni minda ina ikulu